Hallelujah! Hallelujah! A nungmi kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. God is good all the time. God is very good for me. Pali nan chim lai mu. God is very good for me. God is very good upon my family. God is very good upon my church. God is good upon every nation. Pali. Kan za kho lai lo mei. RCS Day, Happy RCS Day si ruangah kan fale kan fale kaih ning cu ma te khan si ve cu mu. Ma ta cun ka chim hna lai kha. One, two, three. God is good for me. God is good upon my family. God is good upon my church. God is good upon all people. Hallelujah. Pali te kan chim ta rih lai. Pali te ngakchia ca lawng a si lo kan dihlak ca kan chim peng dingmi Pastor pakhat nih ni 40 rawl a ulh le ni 30 le ni riatnak ah Bawipa nih bia chimmi tlang tlang thum ka nei le tlang thum hi rak ka chimh piak a ti. Cu tlang thum cu piahtana pathum a har tukmi amah nih chimh khawh lomi a nei. Ni 40 rawl ul. Ni 30 le ni riatnak ah Bawipa bia a sin a rami cu na tlang hi ka chimh ding a fawi tuk a ti. Asinain everyday minung vialte nih nan chim dingmi ka duhmi pali a um a ti. Jesuh thawngin ka nung, Jesuh thawngin ka dam, Jesuh thawngin ka rum, Jesuh thawngin teitu ka si timi kha nan chim lai a ti. Mah kha Mirang holh in kan chim le. I'm living because of Jesus kha rak ka zul u. I'm living because of Jesus. I am healed because of Jesus. I am rich because of Jesus. I am successful because of Jesus. Kai tale ngakchia pawl kan chim ṭhan lai point li. One, two, three. I'm living because of Jesus. I am healed because of Jesus. I am rich because of Jesus. I am successful because of Jesus. Phungchim tawi nan ti ca ka phungchim a sau bal lai lo. Le tunai ah Thiang Thlarau nih a ka chimhmi um caah RCS cawnpiaktu vialte kha hmai ah ra ta u. Hruaitu vialte kha ra ta u la chakhat te pastor te nih thluachuah in pe ta hna seh. Nan lu cungah kut chuan in thla cam ta hna seh. Mipi zong nih thla kan cam ta lai mu. Mah i ngakchia i an biapi tuk hringhran. Mah kan fale an biapi tuk hringhran. Kan arfi an si. Kawl holh cun anakat ce puing kalemia an si. CRC Khrihfabu ca i arfi an si. Mah ca cun anmah hmangin kan fale vialte Khrihfabu i suttung a rak cang dingmi an si caah khan zaangfah tein pastor pathum kha rak dir u law kut chuan in thla cam u. Pastor pathum lawng si lo aw Thiang Thlarau nih campiak ka duh ve timi nan rak um ahcun rak cam ve u mu. Nanmah zong nanmah hmang in nan fale an pianthar dih khawhnak ding caah maka Thiang Thlarau fialmi te si caah thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Sarabai taraba shara Bawipa min in thluachuah ka pe. Bawipa min in thluachuah ka pe. Bawipa min in thluachuah ka pe. Bawipa min in Jesuh min in thluachuah ka pe. Bawipa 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 min in thluachuah ka pek. Bawipa min in thluachuah ka pek. Hasara baitara bashara bashara. Bawipa min in thluachuah ka pek. Bawipa min in thluachuah ka pek. Bawipa min in thluachuah ka pek. Hallelujah. Hallelujah. RCS a dawtertu, Khrihfabu a dawtertu, kan fale vialte lam ding ah a kalpitu fale nan si caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Ka pa hasarabai taraba sharaba shara. Amen. Thiang Thlarau rak co dih hna sehla kan fale vialte zong hallelujah nangmah lei ah a kalpi khotu an si ti khawhnak ding caah Bawipa nang nih lam rak hruai na hasarabai taraba sharabai taraba shara Thiang Thlarau rak mang na Thiang Thlarau rak mang na Bawipa nangmah nih rak mang na Bawipa Jesuh nangmah nih rak mang ko na Bawipa hi kan fale a cawnpiaktu kan sia siamah na hi Jesuh min in thluachuah kan pek na idea thar thar rak pe na cawnpiaknak thar thar rak pe na Bawipa an rianṭuanmi hi a herh tukmi a si ti kha an theih chinchin khawh nakhnga Bawipa nang nih lam rak hruai na Oh Jesuh nang nih rak tawng na Bawipa nang nih thluachuah rak pe na Hallelujah Bawipa tuchun i an i timhmi vialte zong nang nih tlam na tlinter dih cang ca Bawipa kan i lawm. Ka pa an nunnak vialte na kut thiang ah kan rak in chanh. Fapa Jesuh min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Hallelujah. Amen. Kan i lawm Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Hallelujah. Tuchun cu worship day a si caah khan nomh lonak pawl kha zeihmanh kan chim lai lo. Pathian thangṭhat ni a si. Le zei ruangah dah Pathian kan thangṭhat lai? Na mit khua na muh ruangah khan Bawipa thangṭhat. Hallelujah. Na chetmi tampi lakah na na theih khawh caah khan Bawipa thangṭhat. Na kut na ke a cawl kho lomi tampi lakah na kut ke a cawl khawh ruangah khan Bawipa thangṭhat. Pathian nih minung a kan auh tikah general calling a um. General calling timi cu mi vialte cungah misual cung zongah miṭha cung zongah a zumtu zongah a zum lotu zongah ni a tlanter, ruah a surter, thli a kan pek, zeizong vialte Bawipa nih a thluachuahnak a kan hrawmh. Mah kha general calling si. Sihmanhsehlaw special calling timi cu a thisen in a kan cawk, a nunnak in a kan cawk, a nunnak a kan pek, zungzal nunnak kan nei. Tuchun caan ah Tina pa caah Khrihfabu nih cincik thlacam in a nun pe dingah he nan au i thla nan cam zan it loin. Asinain Bawipa nih ri a khiah cang caah zahan zan ah a lak cang. Asinain zumtu kan nih caah cun kan thih ni khi kan nun ni a si caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Zei ruangah living church ah kan um a hau? Kan thlarau a kalnak ding kan i fian a hau ruangah. Na rawl eimi kha a dam lo a si ahcun food poison na cang lai e. Keimah kha nizan ti ni bak 27 ni ah khan ka rawlṭam ka ti le changreu ka ei le mah changreu kha day over cangmi si thla thum day over. Mah bak ahcun food poison timi cu ka thei bal lo. Ka paw fak ciam ah ka paw hi tip bak in a ka ṭhuam dih. A mak khawh ning cu ka paw in dakaw ka phei ka ke dihlak tein tip bak in a tom kho dih cu. A fah ning a fah ning oh ai tu chuli maw ka thih ni si ko. America siama tan tan a ra a thi an ti cang ko lai hi ta ka ti. Momo in i a nu taktak bantuk tein ka luak a ka zohpiak a zeizong vialte Momo he khual kan tlawng ṭi le mah ti te cun Momo i ka thi cang ko lai hi ta ka ti utan na thi lai lo ti ai phung ka chim kho lai lo siare ka chim ko midang rak chim ko na seh ti lo ka ti lai ka ti phung chim zong na chim kho ko lai ti le Tuchun caan nan hmaika ka rak dir tikah ka thazaang dihlak in ka dirmi si ee. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun tuchun caan i ka hmun ah worship day ah na nun chungah Bawipa kha na thangṭhat a hau. Na thih ni ah khan na thlarau kha Bawipa va thangṭhat ve fawn lai. Mah ca cun kan fale tete nih Bawipa dawtnak an theih a hau tuk ee. Voikhat vision ka hmuh. Zan ah thla ka cam Bawipa kei cu ai tlakmi ka si lo. Na rian ṭuantu ding zong ah ai tlakmi ka si lo. Tlamtlinnak zeihmanh ka nei lo tiah thla ka cam. Mah zan ah cun Bawipa nih vision a ka pek i leikuang nganpi ah khin ka dir i ka ke ka orh in ngakchia mino vialte tam tuk bak ka hruai hna i vancung lei ah ka kalpi. Mah ah cun aw Government bank ah kum 20 Pathian rian ka ṭuan lio ah hin cozah rian chung ah ka ṭuan nain zanlei ah hin kan inn ah ngakchia a cung tang in an khat peng. Mah ngakchia tete hi Pathian sinah kalpi timi hi Bawipa nih a duh tukmi a si. Mah ca cun RCS ngakchia ah na cawnpiak lio ah na rianṭuanmi kha Bawipa nih record a tuah a dih i Bawipa nih lawmman an pek te lai. Amah hi pastor zeizong nih a kan hmuh lo, upa zong nih a kan hmuh lo, ngakchia hruai um cu rak ti hlah. Bawipa nih an pek, Bawipa nih thluachuah an pek te lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! Mah cu ngakchia ka cawnpiak lio ah pakhat pa te cu pakhat pa te a tlu Mong Sian Pau timi a tlu le Siama kha ra seh ra seh ti ka va kal. Siama mi vialte nih hallelujah ti hna hlah seh ti cu. Mah cun a piangtharmi kha orhlei ah kal hna selaw tharlomi kha kehlei ah kal hna selaw a tharmi lawng nih hallelujah ti hna seh tharlomi nih hallelujah ti hna hlah seh a ti. Mah ahcun khah nan theih maw khi Mungsian paoh hi a taksa ka in um ko nain a thlarau van ah kal lio ngakchia hi pali nga an kai thawk i zakhat an tling. Mah zakhat an tling lio ah ngakchia te cu a tlu. Mah tikah cun kha a piangtharmi paoh orhlei ah kal u, tharlomi paoh kehlei ah kal u ka ti. Mah ngakchia cu sakan pakhat hmanh rau lai lo, rui an i ṭhen. A mak tuk, thar thar lo anmah te nan i thei ko. Hallelujah! Mah ca cun hi kan fale tete hi ngakchia i kum 12 hlan te, kum 15 hlan te zei sualnak hmanh taksa nih an tuah hlan te ah an pianthar a fawi bik lio kan hme tein nu le pa nih an rak kan cawnpiakmi kan hme tein mah hi ṭhutdan si mah hi cabuai si mah hi keu si kan hme te i kan cawnpiakmi vialte kha annih caah khan an nganpi tiangin an i zulhmi si ko. Mah ca cun hi kum 12 hlan kum 15 hlan atu CRC Khrihfabu nih ngakchia pawl kum li Sunday school an kai i graduate nan pekmi zong hi a hmaan tuk ka ti. Khoika hmanh amah bantuk pek ka thei lo. Sianginn kan va kai i khe kan va graduate doctor boih kan va ngah ti bantuk lawng khi boih lak a rak um. Asinain mah nakin a biapi deuhmi cu mah kan fale nih Bawipa dawtnak an theih khi si ee. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Le worship kong kha Bible caang tete ka vun chim ta lai. Praise timi le worship timi le pray timi hi aa tuai dih. Pathian na thangṭhat ahcun Pathian na biak a si. Pathian na biak ahcun Pathian na thangṭhat a si. Salm Salm 113 a me 13 ah na chuah ni chuah ni chuah lei in ni tlak tiang Bawipa cu thangṭhat si ko seh ti. Bawipa cu thangṭhat awk a tlak. Zei ruangah? Because of he is. Pathian cu thangṭhat awk tlak hrimhrim mi a si. Amah lo in answer i amah sinah zungzal nunnak amah sinah zungzal i din ding in answer. He is worthy. Aa tlak hrimhrim mi a si. Mah cun Pathian thangṭhat timi hi na huam caan ah thangṭhat lo, na huam lo caan ah cun it mei lo ti lo. It is a command. Command timi cu na tuah hrim. hrimhrim lai. Na duh caan ah tuah, na duh lo caan ah tuah lah. Na zawt le Pathian thangṭhat ti hlah law, na thinhang le thangṭhat ti hlah law a ti lo. Pathian thangṭhat timi cu comment a si ruangah kan thih caan zongah Pathian kan thangṭhat lai. Kan nu lei ah tahan ah ruak kan vui aw, ruak ruak kan suan. Ruak suan lio pi ah Pathian kan thangṭhat le kan ṭul ciamam le ruak pawng ah ka va tlu deng hi aw. Ruak cung hmanh ah dawkaw Pathian kan thangṭhat ko cu. Zei ruangah mah kha a piangthar van ah a kalmi si ko cu. Mah ca cun comment a si ruangah every day nichuah lei nitlak tiang Pathian thangṭhat ding. Salm 71 a me 8 chun nitlak in Pathian thangṭhat ding. Salm 146 a me 2 ka nun chung vialte amah cu ka thangṭhat lai. Nunnak ka neih chung vialte amah ka thangṭhat lai. Salm 34 a me 1 Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. Salm 34 a me 3 Bawipa lianngannak cu chimṭi hna u sih. 42 11 zeicahdah ka ngaih a chiat? Zeicahdah ka lungre a theih? Pathian cu kaa bochan ṭhan lai i ka khamtu sinah ka kal lai i ka ngaihchiatnak vialte, ka lungretheihnak vialte pinah Bawipa kaa bochan lai i Bawipa ka thangṭhat lai. Efesa ngan 5 a me 20 kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong vialte Pathian sinah lunglawmhnak chim hna usih. Lei a neimi vialte an khuk an i bil lai i Jesuh cu Bawi a si an ti lai. Na nun chungah Jesuh cu Bawi a si na ti khawh lo zongah hell na kal ahcun Jesuh Bawi a si timi nih an don thotho lai. Hell ah Jesuh Bawi a si na ti ahcun very, very late a si lai, na tlai tuk cang lai. Peter kuat khat a ngan 2 a me 9 chungah zei a ti ti ahcun nannih tu thimmi siangpahrang, thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si a ti. Biakam hlun lio i tlangbawi hna nih Pathian an thangṭhat ding ahcun an qualify a hau. Mah ka an qualify nak ding te kha ka vun rel ta lai mu. Leviticus a ngan 21. Pathian cu a duh ce tukmi si i Leviticus 21 a me 17. Pathian nih zei a ti ti ahcun ka pawngah raithawi dingin ka pawngah a ka naihtu ding cu kan qualify ding cu mah bantuk a si a ti. Pathian na thangṭhat khawh lo ahcun a nungmi na si lo tinak sala. Salm 150 a me 6 ah a nungmi vialte nih Bawipa thangṭhat hna seh a ti. Mi kut an thlir in na thlir khawh rih lo ahcun na thi tinak si ko le. Mah ca cun a nungmi paoh nih cun Pathian an thangṭhat. Thingkung cu a thi ahcun a romi cu thli zeitluk hran zongah a cawl lo eh. Asinain a nungmi cu thli rannak paoh ah ai hrang ve ko eh. Hallelujah! Mah ahcun Leviticus a ngan 21 a me 18 ah Pathian nih do tla lomi ka sinah ra hna hlah seh a ti. Hodah ra hna hlah seh a ti ti ahcun mitcaw, kebei, hmairawk, kutke pakhatkhat a sau tuk, kekiak, kutkiak, keengkul, mitawi, khua ṭha tein a hmu lomi, thakpherh ngeimi, miṭial, tildenmi hna cu ka hmai ah ka pawngah rak naih hna hlah seh a ti. Zoh u, kutkiak, kekiak, mah biakam hlun ning siseh kei ka dil nei lomi ka si le Pathian ka thangṭhat kho hnga lo, do tla lo ka si. Asinain tu chun caan ah thangṭhat kho dingin Bawipa nih a Fapa Jesuh thisen in a kan cawk i Jesuh thawngin siangpahrang miphun, tlangbawi miphun, kum thong uknak zongah uktu ding dirhmun Pathian kan biak tikah mah ka biakinn lawng si lo. Vancung a thian biknak Pathian hmaite ah khin a kan va kal khi si e. Hallelujah! Hallelujah! Pathian kan biak, Pathian kan thangṭhat tikah kan ke tein Pathian kan thangṭhat tikah kan thlarau khi Pa vancung Pa Pathian hmai tiang a va phak khi si e. Hallelujah! Mah ca cun worship timi hi a biapi tuk hringhranmi a si. Jem a ngan pali a me pariat ah rak ka naih u law kan naih ve hna lai a ti. Amah a naih khotu cu ahodah a si? Nunnak a neimi kha kan si eh. Abraham kha Bawipa nih rak ka bia a ti tikah khan na fa na dawt tukmi na neih chun Isaac rak ka pe a ti. Pathian thangṭhat tikah khan thangṭhat kha a si i pek nun ai tel. Na pekmi kha na biak a si. Na biakmi kha na pek a si. Mah ca cun Abraham Pathian a biak tikah raithawinak a tuah tikah a fapa neihchun bak a hal i Bawipa a pe pa Pathian sinah asinain na neihchun fapa pakhat hmanh na ka senh caah zeidang vialte miphun nganpi ah kaan ser lai na tefa hna cu arfi zat an si lai ti Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Tunai kan senior pastor nih a rel cang bantukin Hannah tuanbia ka lung a ka suk tukmi cu thla cam i Bawipa fapa rak ka pe ko na ka pek si ahcun kan pek ṭhan lai a ti i Pathian nih a pek tikah hnuk a thlei bakin tlangbawi Eli sinah va chia cu mu. Atu kan fale kum hra kum lei ngan si mana ka dang siang nan kai dingah kan ruat tuk hringhran. Anih cu ngakchia te bak nan mitthlam ah khin vun cuanh hmanh u. Bible nih hnuk a thlei bak in a ti ko. Hnuk a thlei cu kum thum hrawng si dawh si ko. Mah ahcun tlangbawi angki te bak ai hruk i a nu nih biakamnak a neih bantukin a biakam bantukin a fapa te kha pek ko he. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun worship kan ti tikah pek nun ai tel he. Hallelujah. Biakam thar ah ko na liat kong kan hmuh rih. Kawlliat cu sifak vialte bawmh hna i a neihchiah vialte pe in Pathian a thangṭhat ruangah vancungmi hna kha launak in a hmuh i Peter kha an va auh i Peter nih thla campiak tik hna ah Kornelias annih Judah miphun an si lo Jentail miphun an si ko nain Pathian thlarau an co ee. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Mah ca cun Pathian kan thangṭhat ti tikah khan Pathian na thangṭhat tikah pek nun ai tel. Kan dawtmi cu kan pek hna cu kan zeizong vialte kan sian hna cu. Nungak nih tlangval kan duh tuk ahcun kan zeizong vialte kan va sian cu. Mah bantukin Pathian kan dawt tikah Pathian sinah kan zeizong vialte kan sian ve cu. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah dih ahcun biak ca te kha vun ka piah piak. Mah kha ngakchia pawl he kan si caah khan mah te khi kan vun rel ta hna lai i mah cun ka caan ka donghter ko lai. Kha rel hna usih. Ngakchia pawl nan rel kho ma? Nannih cu nan mirang ca nih ai tu tuk i kei cu mirang holh ka holh le an ni salam le an ni taka ka ning zak tuk le kawl holh na thiam ve ma ka ti hna ka cu. Nan thiam ve lo cu ka ti hna ka cu. Kha kha rel nau si e vei nih vei nih vun ka bawm salo tha ko lai iangku rak kai ta na vun rel lai i na vun rel lai vun in zulh lai cun kan dih ka dih sa ko nang mirang nang mirang tu ah eh. Okay, ka ka hnun na kan zulh le mu. Nan i ready ma? Okay. Omnipotent God. It means all powerful, okay? And omnipresent being. That means he is everywhere at once. An omniscient God. That means he knows everything. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Oh, okay. Okay, so Yahweh Jireh. That means the Lord will provide. Yahweh Nisi. The Lord is my banner. Yahweh Shalom. It means the Lord is peace. Yahweh Sabbath, the Lord of hosts. Yahweh Rapha, the Lord that helped. The Lord that helped them is oh, okay. Yahweh Sekeno, the Lord our righteousness. Yahweh Shammah, the Lord is there. Yahweh Elohim, The Lord God of Israel. Okay, Yahweh. Yahweh Elyon, the highest God. El Roi, the God who sees. El Shaddai, God Almighty. El Olam, the everlasting God. El Elyon, God of the house of God. El Bethel, God of the house of God. El Elohi, Israel's God, the God of the prime of God. Eloah, the one God. El Gibor, the might or great God. Adon or Adonai, master, owner or masters, ruler of all, Emmanuel. I'm sorry, Emmanuel, God with us. Jehovah Elohim, the Lord of God, the Redeemer and Creator. Jah Elohim, the Lord God. Jah Jehovah, the Lord Jehovah. Jehovah Kana, the Lord who is jealous. Jehovah Shaphah, the Lord is judge. Jehovah Hosanna, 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 the Lord our maker. Jehovah Gibber, the Lord is mighty. God is holy. God is righteousness. God is love. God is truth. God never changes. God is eternity. God is good. God is peace. God is gracious and merciful. God is faithful. God is compassionate. God is forgiving. God is long suffering and slow to anger. God is jealous. God is invisible. God is punishing. Amen. Ka lawm, ka lawm. Hallelujah. Mah khan pakhat te lawng ka hrilhfiah duh. God is jealous. Ngakchia pawl ka cawnpiak i Bawipa mi jealous hlah u nan ti fawn. Zei ruangah God is jealous na ti fawn a ka ti. Eh, Aman e. God is jealous timi cu Jesuh cu kan va ding si, a nupi ding kan si i Jesuh a nupi ding nih khan Satan tlangval kan va tuah, zu kan va din, games kan i celh peng, kan play peng ahcun Bawipa a jealous a duh lo e ka ti. Mah ca cun God is jealous timi cu nu le va zong a nupi kha a va ca a va zong a nupi ca ding a si. Nang zong Pathian cawkmi na si caah Pathian ca lawng na si timi kha ka hrilhfiahmi a si. Atu hi Indiana ah ngakchia pawl kaa hnih bak ah Mirang holh in cawnpiak ding ka si maw? Ka Mirang holh nih daih ve lo i thla rak ka campiak te u mu. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.